Ya, salam sejahtera bagi kita semua. Saya di sini akan menjelaskan sedikit pemaparan tentang presentasi The Nature Strategic of Management. Sedikit perkenalan dulu kali ya. Saya adalah mahasiswa Wiyata Mandala, jurusan Manajemen Marketing. Di sini saya sedang menjalankan tugas dari Pak Andres pada semester 6. Ya, mungkin segitu aja. Di sini saya sudah membuat sebuah slide presentasi. Nah, di sini ada penjelasan bahwa strategi dari manajemen pada suatu perusahaan yang sukses itu harus ada apa aja sih? Yang pertama harus ada manajemen, yang kedua harus ada marketing, yang ketiga harus ada financial atau accounting, dan juga ada production, ya kan, operasi, terus juga ada research and development, dan juga ada MEIS. MEIS ini adalah singkatan dari manajemen informasi sistem. Itu terkait hal-hal yang mengenai ilmu teknologi ya. Jadi sampai sini sudah jelas bahwa suatu perusahaan akan sukses jika dia membuat strategi manajemen yang berdasarkan 6 hal ini. Oke. Selanjutnya ada what is strategic management. Yang pertama ada achieve and maintain competitive advantage. Ini adalah gagasan penting dari strategic management yang nantinya akan saya jelaskan. Yang kedua ada definisi dari strategic management, sebuah keterampilan atau ilmu yang menerapkan formulasi, implementasi, dan evaluasi cross-functional decision yang dapat memampukan perusahaan untuk mencapai goalnya. Goalnya itu ya seperti tujuan visi misinya. Oke. Selanjutnya itu ketiga ada good strategic management. Strategic apa sih yang bagus gitu loh diterapkan oleh sebuah perusahaan. Sebuah strategic plan dihasilkan dari sebuah pembentukan managerial choice yang cukup rumit dari banyaknya good alternatif untuk perusahaan. Bahwa di sini dijelaskan bahwa banyak banget pilihan yang bisa diterapkan oleh seorang manajemen dalam suatu perusahaan. Tapi pada pilihan terakhir dia akan memilih pilihan yang terbaik dan tepat dan juga efisien dan efektif untuk dijalankan pada suatu perusahaan. Makanya banyak sekali good alternatif yang mungkin memang bisa juga diterapkan, tapi tidak dipilih oleh seorang manajemen karena banyak pertimbangan-pertimbangan. Nah, yang keempat ini ada sebuah quotes mungkin ya, sebuah quotes yang ada tema kita hari ini. Every organization has a vision, mission, objective, and strategy. Even if this element has no conclusion, design, written, or communication. Nah, pada kali ini tuh menjelaskan bahwa sebuah perusahaan pasti mempunyai visi dan misi. Objektif itu sebagai target apa sih yang mau dicapai, objektif, dan juga strategi apa yang diterapkan pada suatu perusahaan itu. Walaupun pada kenyataannya hal itu tidak diterapkan sedemikian rupa dan tidak saling berkaitan pada pelaksanaannya, baik itu secara komunikasi maupun penulisan hal yang ada. Oke, selanjutnya. Nah, di sini ada sedikit pemaparan tentang kunci strategic management. Apa aja sih hal-hal yang harus diperhatikan dalam manajemen? Karena ini sebagai gambaran kita
ketika kita mempelajari bab ini adalah kita harus tahu dulu nih tentang arti dari hal-hal berikut ini. Oke. Jadi yang pertama itu ada competitive advantage. Oke. Competitive advantage adalah fokus utama perusahaan dalam memanage setiap apa yang dilakukan perusahaan akan selalu dibandingkan dengan rival perusahaan. Jadi competitive advantage ini adalah suatu keputusan ataupun gambaran tentang manajemen dalam mengambil sebuah keputusan berdasarkan rival perusahaan tersebut, rival perusahaan ataupun rival pada market yang ada. Jadi dia melihat dulu nih market pasar yang ada, lalu dia memilih apa aja sih yang harus dipertimbangkan dalam mengimprove atau mengembangkan inovasi produk mereka. Selanjutnya ada strategis. Strategis adalah seorang individual di mana orang tersebut merupakan yang paling bertanggung jawab dari sebuah kesuksesan dan kegagalan dari sebuah organisasi. Strategis yang tergambar dalam jabatan CEO. CEO itu singkatan dari Chair of the Board, Executive Direction, dan lain-lain. Membantu organisasi untuk memperoleh, menganalisis, mengorganisasi informasi, dan hal-hal yang sifatnya serupa. Lalu, posisi CEO merupakan posisi yang paling bertanggung jawab dan strategis dalam memiliki otoritas terbesar di dalam sebuah perusahaan dan juga bertanggung jawab atas setiap profit dan loss outcome di dalam perusahaan. Jadi strategis ini adalah orang yang bertanggung jawab seperti CEO. CEO itu orang yang bertanggung jawab dalam suatu perusahaan mengenai hal internal maupun eksternal di perusahaan, baik itu berupa benefit, pendapatan, dan juga profit loss outcome dalam suatu perusahaan itu. Nah, selanjutnya ada visi dan misi statement. Visi dan misi statement ini udah jelas ya hukumnya, bahwa kita udah sering banget pelajarin visi dan misi. Visi itu adalah suatu target jangka panjang, sedangkan misi adalah bagaimana kita untuk mencapai visi tersebut, target jangka panjang tersebut. Nah, mungkin nanti visi dan misi akan dijelaskan pada slide selanjutnya. Kita lanjut aja dulu ya, karena visi dan misi kan juga pengertiannya udah banyak yang paham gitu kan. Oke, dari external opportunities dan threats. Ini adalah suatu ancaman maupun hal-hal yang harus diperhatikan pada posisi eksternal perusahaan yang mungkin akan mengancam maupun juga akan menimbulkan keresahan pada sistem internal perusahaan. Namun juga dia akan membuat perusahaan itu mempunyai suatu opportunities, kesempatan yang nantinya akan digunakan oleh perusahaan tersebut untuk mengambil market pasar yang mungkin pesaing sudah ada. Oke. Jadi selanjutnya itu ada long term objective, merupakan spesifik result yang dicari oleh organisasi dalam mengejar basic mission perusahaan. Long term artinya lebih dari 1 tahun, yang artinya memang long term ini adalah suatu target jangka panjang.
Objektif menyatakan arah organisasi, membantu evaluasi, menciptakan sinergi, mengungkapkan prioritas, memfokuskan koordinasi, dan menyediakan basis untuk POLC activities. Selanjutnya ada strategis, annual objective, dan juga ada policies. Strategis adalah sarana untuk mencapai tujuan jangka panjang. Jadi banyak banget kan, seperti yang tadi kita sudah jelaskan bahwa seorang CEO akan mengambil sebuah strategis plan, rencana apa yang khusus untuk sebuah perusahaan yang efektif dan efisien. Tidak hanya menyertakan bahwa dia akan menguntungkan besar pada perusahaan tersebut, tapi juga akan melihat dari sisi internal dan eksternal perusahaan yang baik bagi perusahaan tersebut. Pilihan terbaik dari yang terbaik. Oke. Selanjutnya ada annual objective, merupakan short term, mengharuskan organisasi untuk mencapai long term objektif, di mana annual objective harus measurable, kuantitatif, challenging, realistis, konsisten, dan juga prioritas. Jadi annual objective ini adalah suatu seperti misi. Kalau long term adalah seperti visi yang dimana kita harus mencapai tujuan tersebut pada jangka waktu yang lebih lama atau panjang. Selanjutnya ada annual objective. Annual objective ini seperti misi yang harus kita capai pada jangka pendek. Sorry, saya flu. Oke, kita lanjut aja kali ya. Policies merupakan sarana untuk mencapai objektif. Policy ini termasuk peraturan-peraturan yang harus diterapkan pada suatu perusahaan yang mendukung untuk memiliki effort untuk mencapai objektifnya. Nah, mungkin ada sedikit hal-hal yang kurang jelas. Mungkin teman-teman bisa cari sendiri kata-kata tersebut artinya di Google. Karena saya sendiri juga mencarinya dari Google dan beberapa referensi presentasi dari dosen. Oke, kita lanjut aja. Nah, seperti yang tadi saya sudah jelaskan ya awal bahwa strategic management model ini pastinya ada tiga hal ini ya, visi, misi, dan juga strategis. Apa itu visi? Visi ya, what do we want to become? Apa yang ingin kita jadikan gitu. Maksudnya kita ini mau menjadi apa sih? Sedangkan misi, apa sih usaha kita ini? Apa usahanya kita untuk mencapai suatu misi tersebut? Nah, visi adalah hal yang harus diterapkan paling pertama dalam strategic planning untuk membantu sebuah misi statement. Makanya tadi saya bilang bahwa visi adalah jangka panjangnya, sedangkan misi adalah jangka pendeknya untuk intinya untuk inti simpelnya sih seperti itu aja. Kita ambilnya visi adalah jangka panjang, misi adalah jangka pendeknya. Sebuah enduring statement of purpose yang membedakan bisnis perusahaan dengan perusahaan lain, di mana dengan adanya misi membantu para strategis untuk mencapai scope dan nature operasional sebuah perusahaan untuk menilai potensial dan juga pangsa pasar yang telah dicapai di masa mendatang dan aktivitas masa mendatang yang akan disesuaikan dengan visi perusahaan. Jadi pada misi kali ini bahwa dia tuh ada target-targetnya. Hal ini akan membuat perusahaan dan membantu perusahaan untuk menilai sendiri potensi mereka. Lalu hal yang sudah dicapai oleh mereka dari misi akan menjadi suatu pertimbangan kembali
menjadi suatu pertimbangan kembali bagi perusahaan untuk menyesuaikan visi mereka. Oke. Habis ini kita lanjut aja. Ini adalah key-term dari strategis. Seperti yang tadi saya sudah jelaskan bahwa strategis itu adalah orang yang bertanggung jawab langsung terhadap perusahaan. Contoh simpelnya sih seperti CEO ya. CEO kan seorang yang memiliki jabatan tertentu yang tinggi di suatu perusahaan, di mana dia bertanggung jawab langsung atas profit dan loss outcome di dalam perusahaan tersebut. Nah, CEO ini dia mengatur bagaimana sih jalannya perusahaan tersebut. Dan seorang CEO itu bisa saja melakukan geographic expansion, diversification, acquisition, market penetration, retrenchment, liquidation, dan juga joint venture. Sama seperti kita bermain catur ya, contoh simpelnya seperti pada gambar ini. Sama seperti seorang yang bermain catur ya, kita sebagai orangnya yang menjalankan permainan catur tersebut itu digambarkan sebagai CEO dalam suatu perusahaan, karena kita yang menggerakkan patung-patung catur tersebut. Oke, kemana arah caturnya mau berada ya, kita menjalankan, kita seorang CEO-nya dalam permainan catur tersebut. Itu gambaran simpelnya mungkin ya. Jadi kalian bisa tahu sendiri lah. Oke, kita lanjut aja kali ya, karena tak kelamaan juga videonya. Nah, pada slide selanjutnya ini ada peluang dan juga ancaman. Kenapa saya bisa bilang begitu? Karena memang suatu perusahaan memiliki peluang dan ancamannya dari posisi eksternal. Bisa dilihat bahwa analisis trennya itu ada ekonomi, kultural, demografi. Demografi ini suatu wilayah ya, suatu wilayah berdasarkan suatu wilayah, dan juga politik, legal, dan government. Ini sebagai suatu gambaran yang diambil oleh pemerintah, suatu peraturan yang dijalankan oleh pemerintah, itu akan berdampak juga pada suatu perusahaan tersebut. Dan juga ada teknologi dan juga kompetitor. Nah, sebagai contohnya aja ya, kita ambil bahwa kenapa sih hal-hal tersebut bisa menjadi ancaman dan juga peluang bagi suatu perusahaan tersebut. Ya, kita ambil aja suatu keputusan pemerintah di tengah wabah corona ini, yaitu adalah lockdown. Suatu keputusan pemerintah ini government ya, berdasarkan paket yang governmental, yaitu pemerintah menerapkan lockdown untuk mengantisipasi penyebaran virus corona yang lebih lagi. Tapi apakah lockdown itu berjalan dengan baik? Saya rasa tidak, karena memang lockdown ini membuat banyak hal di suatu negara tersebut menurun. Kayak contohnya ekonomi ya, ekonominya pasti menurun, pasti ya, karena kan masyarakatnya tidak kerja, diliburkan di rumah. Itu membuat pendapatan masyarakatnya menurun. Ya, mungkin sampai segitu aja kali ya pemaparan saya pada slide yang saya buat. Mungkin ada tambahannya dari sisi benefit strategic management. Itu ada historical benefit ya, saya bacakan saja karena tidak saya masukkan dalam presentasi PowerPoint-nya. Yaitu membantu organisasi memformulasi ulang strategi yang baik melalui pendekatan yang lebih rasional, sistematik, dan logis. Dan juga selanjutnya ada financial benefit dan juga ada non-beneficial benefit. Jadi ada dua nih, ada dua, financial benefit dan juga ada non-beneficial financial benefit. Bisnis yang baik adalah bisnis yang dapat mengembangkan sales
profitability, productivity yang akan disandingkan atau dibandingkan dengan perusahaan lain. Nah, financial benefit ini adalah suatu kebijakan dalam, mungkin juga suatu strategi dalam perusahaan di mana mereka akan meningkatkan lebih mengejar peningkatan finansial mereka dalam hal finansial dan juga productivity mereka yang nantinya akan dibandingkan oleh suatu perusahaan lain. Nah, ada juga non-financial benefit. Non-financial benefit itu apa aja sih yang kita bisa dapatkan ketika kita tidak melihat suatu perusahaan dari finansialnya saja? Itu mengimprove, lebih meningkatkan pengertian strategi dari kompetitor. Jadi kita lebih bisa melihat nih kompetitor menerapkan strategi yang mana sih, dibanding kita hanya melihat dari sisi pendapatannya saja, sisi finansialnya saja. Karena memang di sini kita berbicara non financial benefit. Terus juga ada enhance awareness of threats, reduce resistance to change, dan juga terakhir ada enhance problem prevent capabilities. Jadi kita lebih bisa mungkin pada intinya bahwa ketika kita menerapkan non financial benefit, kita lebih bisa mengerti atau juga kita lebih bisa mewaspadai strategi-strategi apa yang dijalankan oleh pesaing kita, dibanding kita hanya melihat pesaing kita dari sisi finansialnya saja. Oke, mungkin pada slide dan teori yang ada sudah cukup sekian. Saya ingin sedikit menjelaskan bahwa dari apa yang sudah saya jelaskan tadi itu bisa diterapkan oleh semua perusahaan. Bisa diterapkan oleh semua perusahaan, baik itu perusahaan manufacturing, baik itu perusahaan distributor ataupun perusahaan-perusahaan lain jasa, itu bisa. Karena memang semua perusahaan itu pastinya membutuhkan yang namanya strategi, visi, misi, dan juga hal-hal tersebut harus dipertimbangkan dalam suatu perusahaan tersebut, di mana seorang CEO yang akan menjalankan tugasnya dalam mengambil keputusan. Oke, jadi kita ambil simpelnya aja. Kita ambil simpelnya di mana perusahaan Honda Motor pastinya akan membutuhkan visi dan misi, di mana mereka harus menerapkan itu untuk standarisasi mereka, untuk standar dari hal-hal apa yang akan mereka lakukan dan akan mereka jalankan ke depannya, untuk gunanya untuk meningkatkan pendapatan mereka, di mana mereka merupakan sebuah perusahaan manufacturing motor, di mana pesaingnya ada Yamaha, ada Kawasaki, dan juga Suzuki yang di Indonesia ini yang mungkin sangat-sangat mempunyai persaingan ketat di pasarnya. Oke, mungkin sekian dari penjelasan dan pemaparan saya. Jika ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Sekali lagi terima kasih telah mendengarkan presentasi saya. Ya, tetap sehat selalu guys.